Hamjakma hamjakma o tangai hayeng khani borok no manya sabo ba senam kana o hamjakma no sabo ba phering kelang kana o hamjakma no boma haimoni ba rejakungka o hamjakma o khoroksa pano yogliya o hamjakma bai tamo moni ba rejakungka o hamjakma o hamjakma le joto borok no hamjago phia o hamjakma o thiasa ni bagai langma tongsa ni bagai yagromui thangnani hingke joto borok no manya rangsa grisa joto manino khamu horo kalaikya hingke phia o bukha khamu hamjakma o kalaikya hingke omo kaisai mo haino bema ri kufuro molla nanghanke abono nung sikangna pano sikagei manya e hingke sini borok ni langma tei bukhabo obo haino ungu nung hamjagai duka mankhanke bukhao kosto ongo o kosto no nung sikangna pano sikagei manya se borok no kubui bukhabai hamsago sajago o borok no bukha kosto khainai mokolni mukti khiklai yakari kemaui thango nung borok no kubui bukhabai hamsagai manya hingke ta hamjak dike bono bukhatar dike bono nung o tatal hamjakma bai nung o thokai hamjakma bai khoroksa borok ni langma sowinai thangmanu khoroksa borok ni langma hamyangai thangmanu ahunke dolok tinin bagai video masu jarano fight on next video to boy skalan borok youtube channel lengai ang elan dolok tong normal video no sajagi tong hangkaba channel no subscribe khaidi tai video no like di comment khaidi and last tongke ni logerong share khainani ta pogdi ahunke jotono no tata bye bye hambai